Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios sigui benshoná bo rikamente riba e dia bunita i presioso aki. Kada dia ku Dios duna bo oportunidat di lanta i mira un dia nobo, un solo nobo, ta un dia bendishoná. Dios sigui benshoná bo rikamente i nos ta ei ku bo den un otro programa. Keda sintonisá den binti minüt di mensahe Dios lo bendishoná bo bida sigur. Nos ta bai sigui ku e estudio di Evangelio di Juan. Ya nos kaba ku Mateo. Marcos y Lucas, y ahora nos ta den Juan capítulo 4 versículo 43. Pues prepara bo mes, nos ta toca un alabanza y despues bin bek cu bo den e palabra di Señor. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Bienaventurado el hombre que tiene en ti sus fuerzas, en cuyo corazón están tus caminos. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Bienaventurado el pueblo que sabe aclamarte, andará, oh Jehová, a la luz de tu rostro, y en tu nombre se alegrará todo el día, y en tu justicia será enaltecido. En tu nombre se alegrará todo el día, en tu justicia será enaltecido. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo, Bienaventurado el varón que no anduvo en consejos de malos, ni estuvo en caminos de pecadores, ni en silla de encarnecedores se ha sentado, sino que en la ley de Jehová está su delicia, y en su ley medita de día y de noche. Será como árbol plantado junto a corrientes de agua, que da su fruto a su tiempo y su hoja no cae, y todo lo que hace prosperará. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, Asina tantu Dios ta stima mundu ku el a manda su úniko Yu Jesucristo bin muri riba e krus pa nos. Ora bo apsta Cristo Jesus den bo kurason, einan bo ta konosé kiko ta amor berdadero. Hopi ta bisa nan stima pero nan sa kiko ta amor. Si bo no tin Dios, bo no sa ki ta amor. Hende ta bisa nan ta stima pero asina mes nan ta mata esun ku nan ta stima. Dios menshoná bo rikamente nos bai den Juan kapítulo kuater versíkulo 43. Ban hasi un orashon primeramente pidi Dios su guiansa e dia aki. Tata Celestial, Dios amado, Dios di gloria, nos ta alabá i bendishoná Bo nòmber, Señor. Tata, nos ke ama Bo danki p'e momentonan aki, Señor, ku nos ta bai lesa Bo Palabra, ku nos ta bai studia Bo Palabra. Padre amado, mi ta pidi Bo pa Bo habri nos komprondementu, Padre, pa asina nos por siña di Bo. Usa Bo sirbidó di un manera espesial, dun'é Bo grasia, Bo iluminashon, Tata, Bo inspirashon atraves di Bo Palabra, pa asina, Señor, e por siña nos mas di Bo. I nos ta duna Bo tur e gloria i e onra, yamando Bo danki, den e nòmber di Hesus. Amèn. Juan kuater, 43. Nos ta wak akinan un parti kaminda Hesus ta sana e yu hòmber di un persona nobel. Ban lesa versíkulo 43. I despues di e dos dianan ei, el a sali for di einan i a bai Galilea. Pasobra Hesus mes a duna testimonio ku un profeta no tin onor den su mes tera. Amen, un profeta no tin onor den su mes tera. Dikon? Dikon boso ta kere un profeta no tin onor den su mes tera? Ah, dikon Hesus ta bisa esaki? Kisas pasobra e hendenan ku konosé ta balot'é, nan konosé su debilidatnan, nan konosé su erornan di pasado, anto e hopi bia nan ta menospresi'é pa esei i nan ta pensa ku p'esei Dios lo no por usa e persona ei nunka. Amen. Hopi bia nos, den e kaso di Hesus, naturalmente e tin eror, e tin nada di esei, Hesus no faya nunka, pero hopi bia bo ta mira ku Hendenan ta halsa hende djafó mas lihé ku hende di bo propio isla, hende ku bo konosé. Den pastorado tambe mesun kos, nan ta un un di e yu tera, Dios trata kuné pa hasié pastor, hopi ta protestá, pero ta bini un djafó ku nan no konosé, ku no ta inskribí su nashonalidat, nan ta hals'é te na laira ya, hasié pió ku papa, alabansa al Señor. Amèn, dikon? Esun Ey, bo conoce, bo canta cune, ta straño que bo ta pastor, no, es un otro bo conoce. Ya, anto esey nos ta menosprecia nos propio hendenan. Anto esey no ta solamente nos cultura, bo ta mira kinan Jesus mes ta bisa tambe, ke profeta no tin honra den su propio tera, ni su rumannan no a reconocele. Mientras Maria tin e testimonio cu Jesus ta Yu di Dios. Maria cu a lanta su tur su otro yunan, ta imagina mester a testifica cu su yunan bisando, hey, E ta Dios, e ta e Mesías. Pero i nan no ta kere den dje. Straño mi ruman mamu grandi kansa mi e ta e ta Mesías? Imposibel. 45. Ora ku el a yega Galilea, e galileonan a risibié, pasobra nan a mira tur kos ku el a hasi na Herusalèm na e fiesta di Pasku, pasobra nan mes tambe a bai e fiesta. Asina el a bin atrobe na Kaná di Galilea, kaminda el a hasi awa bira biña. I tabata tin un ofisial di rei kende su yu hòmber tabata malu na Kapernaum. Amen. Manera nos a bisa, Hesus a nase na Bètlehèm, Belen. Despues el a bai Egipto pa un par di aña pa motibu di Herodes malbado ku ta buska pa mat'é. I despues el a bai Galilea, einan el a bai na Nazaret. Hesus a krese na Nazaret. Ora su 30 aña ku el kuminsá ku su ministerio, Den Galilea mes el a muda bai Kapernahum, kaminda tin su sede einan. E ta bisti nan na Kapernahum ta tin un ofisial di rei ku su yu tabata malu. 47. Ora ku el a tende ku Hesus a sali di Hudea bin Galilea, el a bai serka dje i ta rog'é pa bin kura su yu hòmber. Hende sa kon nan tabata komuniká ántes. Nan tin whatsapp, nan tin televishon, Nan tin internet, pero e multitudnan ta bini. Ta kon nan lo ta hasi el. Nos ta hasi kampaña awor ki bo ta paga na radio, bo ta traha pamfleta, bo ta parti den bario. I asina mes, Dios sa. Pero e tempu ei, un boka ta bisa, hopi hende den redo tin e tempu, no kere? Un boka ta bisa otro, el a sa, el a tende, sa ku Hesus ta bini, el a skucha Hesus ta hasi, el a bini mesora serka Hesus. Pa pidi Hesus pa sana su yu, su yu ta kasi di muri. 48. Anto Hesus a bis'é, Si boso no mira señal i milager, boso lo no kere. Asina Hesus di ku Timoteo, Bienaventurá ta esun ku ta kere sin mira. So Timoteo di, Tanten mi no mir'é i hinka mi man den su kustia, den su herida, maginá bo, bo kinga man den su herida. Amèn. Mi no ta kere. I Hesus bisa nan kinan, Tanten boso no mira señal i prodigionan, boso no ta kere. 49. E ofisial di rei a bis'é, Señor, bin promé ku mi yu muri. Hesus. Amèn. Bin promé ku mi yu muri. Pasobra si e muri, e ofisial ta bisa, ya no pasa nada mas. Amèn. Pero nan sa ku ta ku Dios e tabata papiando. 50. Hesus a bis'é, Bai numa, bo yu ta bibu. E hòmber a kere e palabranan ku Hesus a papia kuné i el a bai. Amèn. Diferente manera di sana. Akinan ku e ku Jairo, si no kòrda e ofisial Jairo, Hesus a bai te na su kas kuné i hasi orashon ku e mucha. Bisé, Talita kumi, mucha lanta riba. Akinan Hesus ta manda su palabra. So Hesus ta palabra di Dios. I ta pronunsiá su palabra tambe. Su palabra ta a krea tur kos ku nos ta mira aki. Pues akinan Hesus a skohe pa manda su palabra di bai bo yu ta biba. Bo yu a biba, ke ta sa papiamentu? Tu hijo vive. Bo yu ta bibu. Bo yu ta bibu. E hòmber a kere e palabra. Ora Dios papia, tuma e palabra di Señor. Tiene ta rabia ora Dios papia ku nan. No, gara na e palabra di Señor, ta palabra bibu. El a kere e palabra i el a bai. 51. I miéntras ku e tabata na kaminda ainda, su esklabonan a bin kontr'é i a bis'é ku su yu ta bibu. Amén. Na kaminda nan a kore bin kontr'é bis'é, Bo yu ta bibu. Awor algu importante aki na versíkulo 52. Anto el a puntra nan, Ki ora el a kuminsá mehorá? I nan a bis'é, Ayera pa un or di mèrdia e keintura a lag'é. Amén. Dos kos akinan. Dikon bo ta kere ta puntra nan akinan ki ora e kuminsá mehorá? Pasó Hesus a bis'é su yu ta bibu. Ora Hesus a papia kuné, p'esei e ta buska moda di haña sa ta ki ora e kos a pasa. Tiene ta bin, tiene ta bin serka Dios, haña un bendishon i lubidá, pero e no. E di, Oké, m'a kere ta ki ora pa wak ku ta e ora ku Hesus a pronunsiá. Anto wak otro kos, e ta bisa ki ora el a kuminsá di ta mihó, kuminsá di bira mihó. Nan a bis'é, Ayera shetor e keintura a lag'é. Dus un ta un proseso. Di ripiente e keintura a lag'é. 53. Anto e tata a kòrda ku tabata na e ora ei ku Hesus a bis'é, Bo yu ta bibu. I e mes a kere i tur e hendenan di su kas. Amen. E mes a kere, kere kiko? E palabra di Dios. Den Hesus. I tur hende den su kas. Komo ta kere hende den su kas a kere? Dor ku el a testifiká na nan, el a konta nan. El a testifiká na nan. El a bai serka Hesus i Hesus a bis'é tal kos i nan tur a kere. 54. Esaki anto ta e di dos milager ku Hesus a hasi ora ku el a sali di Hudea bin Galilea. Amen. Nos por wak sigui wak den kapítulo 5 milagernan ku Hesus ta hasi. Nos wak na e paralítiko di Betesda. No Betesda di Kòrsou ei, ku nan ta pa hende bai kere kaba muri, pero e Betesda ku ta lanta hendenan. Despues di e kosnan aki tabata tin un fiesta di e hudiunan, i Hesus a bai Herusalèm. Awor na Herusalèm, na e porta di Karné, tin un tanki di awa ku na hebreo yama Betesda, i ku tin sinku veranda di pilar. Den nan tabatin drumí un multitut di hende malu, siegu, lam, paralisá. Den nan òf einan? Den nan. Ah, ok. Sí, un mas, versíkulo 3. Sí, den nan tabatin, tabata drumí un multitut di hende malu, siegu, lam, paralisá, ku tabata spera riba moveshon di e awa. Amen. Den nan ke men e sinku portanan, ne, e portanan ei nan ta drumi. Nan ta warda riba e moveshon di e awa. Dikon? Versíkulo kuater. Pasobra na sierto temporada nan, un angel di Señor tabata baha den e tanki i tabata hasi e awa move. Anto esun ku drenta den promé despues di e moveshon di e awa tabata wòrdu kurá di ki malesa ku e tabata sufri di dje. Amen. Akinan Hesus no ta deskartá e keriensa aki, dus ta parse ku tin un estankenan anto ku ángeles den dje, anto esun ku drenta promé a wòrdu saná. Hesus ta bini i e no ta deskartá ku ta bèrdat si òf nò. Dus nos ta asumí ku ta asina ta. Versíkulo 5. I tabatin un hòmber einan ku pa 38 aña tabata malu. Nos no sa kuantu tempu e hòmber ta drumi einan, pero ta 38 aña malu. Por ta den 38 aña na e stanki ei, òf por ta ta awor nan a bot'é na e stanki aki. Mi mes ta kere ku tin hopi aña na e stanki ei. Ora Hesus a mir'é drumí einan i tabata sa ku e tabatin hopi tempu kaba den e kondishon ei, el a bis'é, Bo ke bira bon? Amén. Cuando Jesús lo vio acostado y supo di e manera cu e homber ta actua, bo por a mira cu e ta tin hopi tempu caba den e situacion ey. Anto Jesús ta haci un pregunta straño. Jesús ta puntr'é si e ke ta saná. Bo sa na e pregunta, dikon e pregunta aki ta straño? Paso tin biaha un hende ta kustumbrá ku su situashon, e ta bira kómodo den su situashon. Por ta einanan e tabata malu, ke tabata dependé di otro. Pero dikon ta straño e ta bisa bo ke ta saná? Dikon ta straño? Unda e hòmber tabata ta? Sí, e tabata n'e lugá korekto kaminda e angel lo a move. Dus, e ta na un lugá kaminda hende tin buska sanidat. Na e stanke einan hende ta reuní, hendenan tur ta hendenan malu, un ambiente di hendenan malu. Mi ta imaginá mi nan ta kòmbersá ku otro over di nan malesanan. Ya, ta e tópiko di dia. Dus, nan ta einan, ta hende malu so tin einan pa ora e awa move, drenta i haña sanidat. Dus ta algu straño bo puntr'é. Ey, bo ke ta sano? Ya, bo bisa bo, hallo, da di kon mi ta kinan anto? Of no? Sí. Pero Hesus sa ku tin bia nos ta den un situashon, tin bia nos ke algu pero nos no ta kere. Foral ora nos tin hopi tempu den situashon. Wak e shete ta bisa. E hòmber malu a kontest'é, Señor, mi no tin hende pa pone mi den e tanki ora ku e awa wòrdu moví. I miéntras ku mi ta na kaminda, un otro ta baha den promé ku mi. Amèn. Hesus no a bis'é, Kita opstákulonan pa bo haña bo sanidat. Hesus a puntr'é, Bo ke ta saná? E ta ferwagt mes ku sanidat por bini na su bida. E no ta spera sanidat. E ta mustra lógiko, Mi ta einá, mi ke sa, mi ke ta sano, pero no, e ta bin ku argumentonan dikon e no por wòrdu saná. Asina tin hende tambe, nan no ta kere ku Hesus, ku Dios por sana tur enfermedat. Foral si tin hende ku por ta ku a muri, ta kristian ku a muri di kualkier enfermedat, nan no ta kere ku Dios por hasi esaki. No, hopi tempu mi tene kaba, no ta kiko kiko, no e dòkter a bisa esaki, no. Nos no ta deskartá dòkternan, nos ta bai dòkternan, amen, pero nos ta kere tambe ku Dios ta sana. Dios a puntr'é, Si bo ke ta sano, sí òf nò? Ocho. Hesus a bis'é, Lanta, kue bo kama i kana. Amen, Hesus no a sigui papia kuné pa skucha argumentonan di inkredulidat dikon e no por risibí sanidat. Hesus a puntr'é, el a kontestá esei. Hesus a bis'é, Lanta, tuma bo kama i kana. Su palabra el a pronunsiá, inskira mishi kuné. Versíkulo nuebe. I mesora e hòmber a bira bon i a kohe su kama i a kuminsá kana. 38 aña sin por kana. Bo imaginá bo kon flaku e piena lo ta ta? Mas flaku ku mi piena. Amèn. Flaku, flaku, sin forsa. Pero e instante ke Hesus a pronunsiá e palabra, e verbo, e palabra, pronunsiá e palabra ku ta bida, Esaki sin fisioterapeuta sin nadie esakinan e piena haña forsa ke homber por a bula lanta i karga su kama. Djes, no, 13. Ma esun ku a wòrdu kurá no tabata sa ta ken, komo ku Hesus a retirá, pasobra ta. Na dies? Dies no? Ah, mi ta mas alto un página aki. Ok, dies. P'esei e hudiunan a bisa esun ku a wòrdu kurá, Ta sabat, i lei no ta pèrmití pa bo karga bo kama. Amen. Ora hende pèrdè esensia di evangelio, e esensia di kon bo ta un yu di Dios. Amen. E hòmber ku tin 38 aña lam aki no por a kana, a wòrdu saná. Anto awor bo ta bai hasi moeilijk kuné pasobra e ta kargando, anto kasi bo ta kambia pushinan chikitonan ei, ya bo ta hasi moeilijk kuné over di esei djesun. Ma el a kontestá nan, Esun ku a kura mi ta esun ku a bisa mi, Kohe bo kama i kana. Ku otro palabra, esun ku a sana mi a tin outoridat, e tin poder pa sana un hende ku 38 aña malu, e tin outoridat, e tin poder. E a bisa mi ka, tuma mi, tuma mi kama kana. Pues, mi ta tuma e kana. Hesus ta doño di Sabat. Hesus ta e Sabat. Adventistanan, Hesus mes a bisa e hòmber, Tuma bo kama i kana. Amén. 12. Nan a puntr'é, Ta ken ta e hòmber ku a bisa bo kohe bo kama i kana? Ma esnan ku a wòrdu kurá no tabata sa ta ken. Esnan ku a wòrdu kurá òf esun? Esun ku a wòrdu kimá ku kurá no tabata sa ta ken. Amén. Komo ku Hesus a retirá, pasobra tabatin un multitut di hende na e lugá ei. 14. Despues Hesus a hañ'é den tèmpel i a bis'é, Mira, bo a bira bon. No peka mas pa nada pió no sosodé ku bo. Amén. Tin enfermedat ta bini pasobra nos ta den kurpa ku ta bai atras ki kada dia, anto e ta bira bieu i e ta bin ku su krekechenan. Tur Dios ta sana. Tin enfermedat ku ta konsekuensia di piká. Ta semper, por ehèmpel, esaki ta enfermedat si ta na ta un persona mankaron ku no por a kana, anto e disipel a puntr'é, ta ken a peka? E a peka òf su grandinan? Hesus di, Niun di nan no a peka. Des hopi bia hende ta relashoná enfermedat ku piká. Esei tin bia bo ta yama ku kristiano ku tin bia enfermedat ta bati na nos bida tambe. Nan ta den un dolor i nan tin bèrgwensa tambe pasobra otronan ta kualifiká esaki komo ta piká nan a hasi. Ta p'esei ami ta testifiká grandemente over di enfermedat ku a bira mi bida anto kon Dios a sana mi. Pasobra tin hopi hende den ta tin un ruman den iglesia anto e ta tin kanser pero e no ta kere bisa yu hende. Ku e tempu Andrew a bini anto ke pa Andrew ora p'e pero e no ta ke pa bisa Andrew ke tin kanser. Pasobra e tin bèrgwensa. No, bo mester tin bèrgwensa. Ta un kos di diablo. E enemigu ta ataká nos karni. E por yega, e por toka nos alma, e por toka nos spiritu, e ta ataká nos, e ta ataká nos karni ku te ainda no a wòrdu redimí kompleto. El a wòrdu limpiá, pero e karni aki ta pekaminoso, e karni aki ta reseptibel pa enfermedat, pa bira bieu, keseinan. Dus, aparte ku ya kaba bo tin bo trastorno ku bo ta malu, hende ta pensa riba dje, John sa ta peka la peka pero tin enfermedadnan ku ta motibu di pika. Anto kende Hesus ta bis'é den esaki, Mira bo a wòrdu saná, no hasi pika mas pa algu pió no pasa bo. Den e kas di e hòmber aki e no ta bisa kiko pika el a hasi pero Hesus ta relatá su enfermedat ku un pika. Pika ta abri porta pa enfermedat, pa poseshon demoniako, pa tantu kos. Amèn. 5. E hòmber a bai i a bisa e hudiunan ku ta Hesus a kur'é. I pa e motibu aki e hudiunan tabata persiguí Hesus, pasobra e tabata hasi e kosnan aki riba sabat. Amèn. Nan ta persiguí Hesus. Sta awendia tambe e adventistanan lo a persiguí el. E tabata hasi kosnan aki riba sabat. Un hòmber ku tin 38 aña malu. Anto Hesus mes ta bisa den un otro kaminda, E sabat a wòrdu trahá pa hende i no anderson. E ta den dins, den servisio. E atventistanan i e fariseonan aki, hudiunan aki, a a pèrdè e esensia di e sabat ku ta simbolisá un sombra di lokual ku ta bini, e reposo, e deskanso ku lo bai den Señor. I naturalmente bo tin un sosegá bo físika tambe. Den diesshete i diesocho ta bisa. Ma Hesus a kontestá nan, Mi Tata ta traha te awor i ami tambe ta traha. Ken a introdusí Sabat? Dios. Dios. Ken ta papiando kinan? Hesus. Ken ta papiando kinan? Hesus ta Dios. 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 Dios tambe. Dios a introdusí Sabat. I Dios ta bisando ke nan, Mi ta ta traha te ku awor aki, i mi tambe ta traha. Dios bisando, E lokual ku mi a hasi pa di Sabat, bisua mi ku su kama kana, ta korekto, pasobra Sabat t'ei, Hesus t'e Sabat. Hesus ta bisa, Bin serka mi tur ku ta kargá i kansá, i lo baña deskanso di bo alma. Hendenan a entra badult literalmente. Tin un dia ku bo tin un sosegá bo tèmpel, bo kurpa. Dios mes ta bisa den Génesis ku e di shete dia el a no hasi nada. Dios ta kansa, skibi, pero e no hasi nada. Nos tin sosegá nos kurpa. Dios mes a stipulá esei, so nos ta tèmpel di Spiritu Santu. Pero e e e reposo ku Dios ke mende, e sabat ei di deskanso ku nos ta haña den Señor. I na 18 ta bisa. P'esei, pa e motibu aki e hudiunan mas ainda tabata busk'é pa mata, pasobra no solamente e tabata kibra sabat, ma tambe e tabata yama yama Dios su mes Tata, hasiendo su mes igual ku Dios. Amen. Akinan dos religion ta wòrdu ataká akinan. E adventistanan ku sabat nan kere mata Hesus pasobra e no tabata supuestamente pa nan respetá sabat. Nan a pèrdè tur e esensia di lokual ta sabat. I di dos, el a deklará su mes Dios. E Testigu di Jehovanan ta rekonosé Hesus komo Dios. I e moslimnan tampoko, pero e moslimnan ta mayoria sa kaba ku ta un kaso pèrdí. Pero e no ta rekonosé Hesus komo Dios. Ta p'esei Beibel mes ta yuda bo skohe e kaminda korekto pa bo no bai pèrdí. E tempu a avansá, Dios menshoná bo tin otro oportunidat. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Bienaventurado el hombre que tiene en ti sus fuerzas, en cuyo corazón están tus caminos. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Bienaventurado el pueblo que sabe aclamarte, andará, oh Jehová, a la luz de tu rostro, y en tu nombre se alegrará todo el día, y en tu justicia será enaltecido. En tu nombre se alegrará todo el día, en tu justicia será enaltecido. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo, Bienaventurado el varón que no anduvo en consejos de malos, ni estuvo en caminos de pecadores, ni en silla de encarnecedores se ha sentado, sino que en la ley de Jehová está su delicia, y en su ley medita de día y de noche. Será como árbol plantado junto a corrientes de agua, que da su fruto a su tiempo y su hoja no cae, y todo lo que hace prosperará. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.